Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын тылпулэсь утиськонъя нимысьтыз режим ялэмын. Озьы 20-тӥ оштолэзьысен тылскылыны нимаз дасям интыосын сяна лэземын ӧвӧл. Киясаын пунэмчиосты но кык фельдшеръёсты возьмало. Оскон «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаослы. Гуртсылэсь историзэс люканы, огазеяны басьтӥськизы Яр ёросысь Ворцаын. Атыкай оже пыриськемъёслы нимысьтыз сэрег. «Удмуртия» телерадиокомпаниын вуоно иворчиослэн дышетсконзы азьланьтӥське. Берлозэ нылъёс но пиос интервью жанрен тодматскизы. Удмуртиын тылпулэсь утиськонъя нимысьтыз режим ялэмын. Озьы 20-тӥ оштолэзьысен инкуазьын, нюлэскын, юртъер котырын жуг-жаг сутыны, тылскыны нимаз дасям интыосын сяна лэземын ӧвӧл. Сыӵе решение кутэмын элькун кивалтэтын тылпу потонъя кышкытлык будэмен. Ортчем шутэтскон нуналъёсы гинэ шаерамы 37 пол кӧс турын ӝуаны кутскылӥз. Уноез учыръёс Дэри ёросын но Ижкарын пусъемын. Пожарлэсь утиськонъя режимез тӥям понна штрафъёс юнматэмын: нимаз адямиослы 4 сюрс манетозь, ужбергатӥсьёслы 40 сюрсозь, огазеяськонъёслы 400 сюрс манетозь. Ватсало, элькунын нюлэсъёсты музъем вылысен но омырысен чаклан радъямын. Озьы ик уен-нуналэн диспетчеръёс ужало. Тылпу потонэз адӟемъёслы соку ик жингыртыны кулэ экран вылысь телефон номеръёсъя. Будут проведены внеплановые проверки населённых пунктов, непосредственно прилегающих к лесным массивам, где будет как раз проверяться состояние вот этих минерализованных полос, состояние покос вот этих участков, наличие и исправность наружного противопожарного водоснабжения. Туннэ ӵукна гинэ паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонние 26 адями вазиськиз лемтэй куртчиськем бере. 15-ез со нылпиос. Ваньзы соос шутэтскон нуналъёссэ сад-бакчаосын ортчытэмын. Вань нылпиослы дунтэк эмъюрттэт сётэмын. Со понна элькунамы 7 сюрс доза пала иммуноглобулин дасямын. Тазалыкез утёнъя элькун министерство ивортэмъя, эмъюмлэсь лыдзэ йылэтозы. Если ребёнок привитой, то нет необходимости ставить иммуноглобулин. Если ребёнок не привитой и укушен, и не надо ждать результата клеща, поставить иммуноглобулин по месту жительства, в поликлинике поставят в рабочие дни по месту жительства, в праздничные дни и выходные дни в приёмном отделении больницы. Шутэтскон но праздник нуналъёсы пиналъёслы иммуноглобулин пуктозы куинетӥ, сизьыметӥ но элькун нылпи эмъяськонниосын. Матысь дыре паласькись висёнъёсъя элькун больницалэн лабораториез котькуд нунал ужаны кутскоз. Нош али ӧнерчиос калыкез инкуазе потам лэсьтало. Ижкарысь паркъёсты но скверъёсты куртчиськись нымы-кибыослэсь суретэн куартолэзь кутсконын пазялозы. Глазкарысь ёрос куспо эмъяськонни азьвыл радлыкъя ужаны кутскиз. Отысь коронавирусэн черламъёслы ёзэтэз пытсазы. Вераны кулэ, Глазкарысь ёрос куспо эмъяськонниын ковид ёзэт куарусёнэ усьтэмын вал. Нырысь ик 100 койка висъязы, собере 220-озь вуттӥзы. Туннэ нуналлы Глазкарын ковидлэн вӧлмемезъя югдур огсыр возиське. Секыт висисьёс луизы ке, соосты паласькись висёнъёсъя элькун эмъюртэ келялозы. Та дыре элькунамы ньыль ковид-центръёс ужзэс азьланьто. Паласькись висёнъёсъя элькун эмъюрт, Ижкарысь куать номеро эмъяськонни, Можгаысь ёрос куспо эмъяськонни но Воткаысь кар эмъяськонни. Озьы коронавирусэн черламъёс понна интыос Ижкарысь вить номеро нылпи ваян юртын но нылпи элькун эмъяськонниын чакламын. Киясаын куинемчиосты но кык фельдшеръёсты возьмало. Оскон «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаослы. Та нуналъёсы отчы пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Та кык программаослы 120 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Врачъёс но фельдшеръёс сяна, куриськонъёссэс келяны быгато акушеркаос но эмсузэръёс. Ёрос больницаосын ужаны мылкыд карись эмчиослы 750 сюрсысен 1,5 миллион манетозь юрттэт чакламын. Кияса ёросысь «Земский доктор» программая миым куинь врачъёс вуизы: кык терапевт но нылпи стоматолог. Чаккемесь, доброе утро. Сергей Николаевич, кыӵе изьыды? Валентин Устинов кема аръёс ӵоже ужаз Пичи Пурга ёрос больницаын, бӧрысь бадӟым городэ кошкылӥз. Нош бертыны малпам бераз куриськиз Кияса ёросэ, сое басьтӥзы. Табере татын улӥсьёслэн сое нокытчы но лэземзы уг поты ни. Ой, кышкасько. Медам кошкы, татын мед луоз. Ой, туж умой адями. Ой, сыӵе милям татын Киясавын ӧвӧл на вал. Ой, даже слов нет. Вот кӧня ни со, быдэс-а, мар-а татын. И ни на кинлэсь, ни на кылым, чтоб со кыӵе ке урод вал. Валентин Устиновлэн эм удысын огъя ужан стажез 38 ар луоз ни. Но али «Земский доктор» программая пыртэм воштонъёсъя арлыд уг чакласькы. Юрттэт шӧдскымон, пусъе эмчи, но югдурез быдэсак воштыны со уз быгаты кадь потэ солы. Мон ведь Советский Союзын вордӥськем на. Вал милемлы соку куинь ар отрабатывать кароно вал, да ведь, ужано, раз государство дышетӥз, ужано куинь ар. А собере кытчы мынэм мед потэ, отчы ик мын. Али озьы карысалзы ке, врачъёс но тырмысалзы. Ну и зарплата, не, окладной частез бадӟым ке луысал врачъёслэн, врачъёс ведь одӥг ставкалы туж шер кин ужа. Дежурить кариськом, совмещениез басьяськом. Секытгес всё равно, со на износ. Кияса ёрос эмъяськонние «Земский доктор» программа ужаны кутскем дырысен 17 врачъёс вуизы, кылиз 10-эз. Ӧз юрттэ капчиятонъёс но, висъям улон инты но, пиналъёслы черодтэк нылпи садэ интыян но. Нош «Земский фельдшер» программая Киясае одӥг ӧнерчи но ӧз лыкты. Туннэ нуналлы татысь Дубровской но Эльдибаево гуртъёсын фельдшеръёссы ӧвӧл. К сожалению, за последний период к нам специалисты не приезжали по данной программе. Но мы планируем взаимодействовать в этом году с учебными заведениями и привлекать фельдшеров в район. Кык ФАПъёсы эмчиосты сяна, ёрос больницаын возьмалоно стоматологез, хирургез но неврологез. Осконзы валамон кык программаослы. Туэ соосты быдэсъяны висъям коньдон 120 миллион манетлэсь ятыр. Эмчиослы 750 сюрсысен 1,5 миллион манетозь юрттэт чакламын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртэтӥ ортчись улосвылсюрес югдытэмын. Сюлмаськонзы сярысь гуртоос вазе ни веразы, гожъязы. Удмуртиысь прокурорлы ӝожтӥськемзы бере гинэ уж вырӟиз. Катэз тӥян учыр пусъемын. Озьы бере, транспортъя элькун министерство ульчаетӥ тылъюбоос пуктылӥз. Та Советской ульча пыр транспорт Каракулиное, Камбаркае мынэ. Со кузь ӧвӧл, ог-кык иськем. Но тӥ трос техника ортче, калыклы сюресэз выжон куать инты лэсьтэмын. Сюрес кузя нылпи сад, школа, поликлиника, трос этажъем коркаос сыло. Пеймытэн сюрес вамен потыны туж кышкыт луэ вал, шуо гуртоос. Табере ӟечлыко но кышкыттэмлыко сюресъёс йӧскалык ӵектослы луыса, 74 светильникъёс югдыто ульчаез. Туэ Быдӟым Атыкай ож кутскем дырысен 80 ар тырме. 80 ар талэсь азьло Россиысь котькуд гуртэ куректон вуиз. Унояз коркаосы кайгу йыгаськиз. Гуртсылэсь историзэс люканы огазеяны басьтӥськизы Яр ёросысь Ворцаын. Атыкай оже пыриськемъёслы нимысьтыз сэрег. Светлана Добрякова пыр-почгес. Котькыӵе куазен Яр ёросысь Ворца клубен кивалтӥсь Зинира Вершинина коркась корка ветлэ, гуртсылэсь историзэ бугыръя. Минзиган апа! Тазьы ужаны ог-кык ар талэсь азьло кутскиз. Гуртоос тодэмзэс мыло-кыдо верало, туспуктэмъёссэс возьмато. Кыӵе арескын вордскемын, уд-а тодӥськы? Вордскемын в 1913 году. В 13-м году. Армие мынӥ в 41-м году на войну и в 42-м году погиб. Минзиган Дюкина песятаез сярысь вера, нокыӵе данъетъёс басьтытэк со ож бусые кылиз, шуэ. Харьков улосысь Борщевое черкогуртын ватэмын. Вот кык пиналэн бабуше ужаз секыт в тылу, шуоно ни, соин ик тау шуэм потэ и фронтовикам, кудъёсыз сохранили мир, войнаез вормизы, войне. И кышномуртъёслы, егитъёсызлы, пересьёсызлы, кудъёсыз в тылу ужазы. Войнае ветлэмъёс, Чапаев нимо колхоз уж, дэмен шутэтскон, улӥсьёслэн кусыпъёссы. Тазьы пичиен-пичиен Ворца гуртлэн историяз шараяське. Кутскем ужмы пайдаё луыны кулэ, шуэ Зинира Вершинина Мадина Абашевалы. Мадина апа Ворцаын бызем дырысеныз, 1953-тӥ арысен улэ, туж троссэ тодэ. Ворца гурт кык урамъёслы люкиськемын: одӥгез Бигер ульча, тат Ворца, мукетыз бесерман Ворца. Вал луэм сыӵе учыръёс, мон лыктыку ещё, азьпалгес, мон уг ни тодӥськы, соизэ вераллязы, что соос пӧлын жугиськылӥллям бесерман пиосын и бигер пиосын жугиськон луылэм. Мынам мужике маськылӥз, что бесерман пиосты ӧз лэзьылы Бигер ульчае, куке соку но сыӵе вылэм. Бен, сыре. И вообще соку уг яра вал кузпал аслыд басьтыны, например, бигерысь-а, бесерманысь-а, куаретылӥзы озь пересьёс. Мон бызем дыръя но алӥз монэ анае, малы бесерманлы бызиськод шуса, бигер бигерлы должен шуса. Вот ӧз яратылэ сыӵеосты, и действительно, озь жугиськыса калык улӥллям вал. Нош туннэ чылкак мукет югдур, ваньмыз сураськемын, эшлыко мылкыдын улӥськом, шуо та кышномуртъёс. Али материал люкало тат Ворцая. Милям малпанмы сыӵе: со луоз бадӟым альбом, И вань семьяос отчы пыртэмын луоз. Одӥг гинэ ӧвӧл поколение, а несколько поколений. Кин кытчы пазьгиськемын, соос сярысь но мар ке, мар ке вералом шуса медӥськом, возьматом со альбомамы. Нош милемлы мар тунсыкоетӥз: Ворцаын вань улӥсьёс котькыӵе выжыысь мед луозы: ӟуч, удмурт, бигер, бесерман, одӥг кадь ӟеч тодо котькудзылэсь кылзэс. Со озьы ик вера гуртлэн туж узыр, тунсыко пуштросэз сярысь. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Кез ёросын киужен вырисьёс тросгес луозы. Отын «Ремесленный стартап» нимо ӵектос улонэ пыӵа. Кезъёс туэ Россия азьмуртлэн фондысьтыз грант утӥзы. Соя кибашлыослэн юртазы та дыре дышетскон радъямын. Малпамын со сыӵе арлыдо адямиослы, кудъёсыз гуртын пуко ни, кудъёсыз ужтэк кылемын, яке сӧсыр луэмын. Ну, соослы кыӵе ке сыӵе уж бергатон шуса уд но вера, наверно, туж сыӵе маке луоз отысь шуса но. Кыӵе ке киужен соос мед тунсыкъяськозы шуса, со пумысь со проект малпамын вал. Ӵектос улсын ньыль ӧръёсъя 30 адямиос дышетско. Соос бадьпу ньырлэсь но писпу выжыослэсь пуныс арбериос дасяло, туен но горд сюен ужало. Юръетэм ӧнерчиос соослы киужъёссэс вузаны но дышетозы. Вуоно иворчиослэн дышетсконзы азьланьтӥське. Тодады вайытом, телерадиовещательёслэн улосвыл ассоциацизы Россия азьмуртлэн фондысьтыз грантсэ утӥз. Соя 10 удмурт пиналъёс журналистика удысъя тодон-валанъёссэс будэто, сюжетъёс дасян бордын тыршо. Берло дышетсконазы нылъёс но пиос интервью жанрен тодматскизы. Тон гожтӥд вить юан, и тон со по схеме мынӥд. Тыныд кулэ вал, то есть, кылзӥськыны. Мар со интервью но кызьы дасяно юанъёсты, Вероника Ваулина вуоно иворчиосты тодматэ интервью жанрлэн пуштросэныз. Ӵемысь вуоно иворчиос адямиослэсь юалляськыны шугъясько, кыӵе юан сётоно шуыса паймытско. Соин Вероника вера, интервьюлы котьку азьвыл ик дасяськыны кулэ. Ӟечбуресь, мон Ангелина Семёнова. Мынам куное туж чебер но туж муспотон ныл Лана Боброва. Пиналъёсты кадрын шонер ужаны но нимысьтыз дышето. Озьы нылъёс но пиос вамышен-вамышен журналистлэсь ужзэ эскеро. Мар тон понна журналистика? Ой, журналистика мон понна со выль адямиосын тодматскон, со нырысь ик, собере мае ке выльзэ тодон, но мукет каръёстӥ ветлон, мар ке, сюжет, монтаж, кадрын сылон. Нош камера азьын вераськон пиналъёслы капчиен уг сётӥськы. Кылсярысь, мон берын хромакей. Татын нуисьёс верало куазь сярысь. Янгыштэк уг луы. Татьяна Романовалы стендапсэ кӧня ке пол гожтоно луиз. Та 10 вуоно иворчиослэн дышетскем емышсы шӧдӥське ини. Соос будо, нуналысь нуналэ тодон-валанзэс йылэто. Удмурт телерадиокомпаниын тужгес но тунсыко интыез — со павильон. Татын гожтӥсько пӧртэм телепередачаос. Кылсярысь, мон берын хромакей. Татын нуисьёс верало куазь сярысь. Вуоно иворчиосты но тодматӥзы павильонлэн пуштросэныз. Та дыре дышетскисьёс «Иворъёс» программалы сюжетъёс дасяло. Куд-огезлэсь дасям адӟытонъёссэс телевизор пыр возьматӥмы ни. Нош вуоно толэзе иворчиос мерлыко роликъёс борды басьтӥськозы. Светлана Пикулева, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.